Bai, barikha nanglelelo, kaphang ok ta nanglelelo. O sarbura, nangthai thai do ma, phang ok honi tang san do lang. Vano, ninghoi chevan ra, nang ta nangpinane do ling nangpu ma. Kevang ho, hengja bisi vet ta nangcherai det le. Ne pehelo chot an adim le dono sarpi. Nang lasi le na ma sarbura nang tang ning dok sne en lo. Oh no. Aphrang ke ning nang dolo, sita non ke sarpi lo mati sarpi. Sini nang lasi le tumi sarbura nang ta Priyanka Chopra han ke nang longdundelo. Lam ningje ra dono sarpi nang ta kani si lang bo ningje. Lo mano ho inja ho. Apo la humbong than tha ho. Dak bang oi pai ho la nangpo BA porhi bang nangpathan. Dak ho po dak. Kolo, kolo, ba, kitab ta rong itu ko mama phubong rok ta vek soi ne. Monit aphubong rok kalilo sarbura lake. India arecho atum aphoto lo. Indira arecho atum aphoto ha sarpi. Sini pu ya. Bong nai than dei kali kitab aphoto anta chini. Lain lo si mo pen ta BA porhi abang pulo bo. Mo pen ke buke, BA buke, B ke B lo, A ke alo pulo lasi B alo. Oh no. B ha sarpi. Nang si jebat hedi sarbura, na B alo tumi school dun thelong phe. Lain lo jebat ko, lu charli ta kenangsot buke. Kalang lo pai, aphrang nangphu atum lo nai pacharli le ajoine si, non ke nangtum aphan nangthan dik chedet lo. Kopisi tumi kelang rel ne? Ba, ne kachiso ta aphrang ason kali pin lo bo. Pai jelo jorong speed nangkok ma bang ateng nangkok. Thapai lake netum avelo sitame. Ai po tumi pacharli ajoine non ke itum ason kalidet lo. Kalang lo ning lo kacharli ali ke la-an avelo ke. Kalang lo tiar mo, lasi mo pen da isupi aphan ta lo charli nai pulo. Nam ta neng mo pen nangpitong kevang ne nang arju chithe. Kali ta neng jo isupi aphan certificate arlu nai tho. Ente neng damthu le.